Почему в последнее время русские переключились из кавказцев на таджиков, делая их террористами? Бисмилля, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. دوستان پیش از شنیدن فکر و نظر برادر ابوعمر خواستم به شما چیزی رسانم. با دقت گوش کنین که دیگر ملت ها چی میگویند با حق ملت ما. 2 دقیقه می باشد. پس از این سخن دارم آن حادثه که شد در روسیه با شهروندان قرقستان. То есть из чеченцев делали каких-то там зверей, опасных, там, взрывающих, там, людей запугивали. Потом перешло на Дагестан, потом на Ингушетию одно время очень сильно. Сейчас последнее на Ингушетии идет очень большие чистки, очень многих братьев забирают, подкидывают, пытают. Пусть Аллах избавит наших братьев в Ингушетии, на Кавказе, по целому Средней Азии от таких тиранов и залимов, и их зульма. Таджики из всех среднеазиатских стран, именно почему таджики, я думаю, из-за того, что у них правитель залим, и он не уважает свой народ, и не защищает свой народ, и не отстаивает права своего народа. Из-за этого, видя, что они самое слабое звено, что их власть их не защищает. Поэтому, то есть таджики, их никто не защищает, у них нет прав, и их власть просто на них наплевательски относится, поэтому и такое отношение в России тоже. Если их, это не значит, что в соседнем Киргизстане или Узбекистане там лучшая ситуация, там намного. Нет, там чуть-чуть может быть лучшая ситуация, не намного. Также их притесняют, также им подкидывают. И в России могут также подкинуть, но таджиков особенно делают, потому что абсолютно их права не защищают. Самый незащищенный слой из народов Средней Азии именно таджики, поэтому на них и отрываются. Они, обычно там вот мигрантов, таджиков, которые на стройке работали, прийти, проверку сделать документы, забрать, кто им мешает? Никто не мешает, они забирают. Теперь на них навешать всех там ярлыков, террористов, вот у тебя нашит там в телефоне, вот у тебя Коран там, среди книг, перевод. И все, докопался человек, террорист, и начал питать. Убили, и потом инсценировали какую-то спецоперацию, и себе звездочки получили, звание получили. Пулевые ранения в области живота и груди, однако никаких следов крови под телами, как и во всем помещении, нет. Этих братьев, скорее всего, они в тюрьме запытали, там же расстреляли, потом, как у нас на Кавказе, потом одевают их в военную форму, им автомат подкидывают, вот мы спецоперацию сделали, расстреляли, защитили. دوستان و هموطنان، عجیب این است که دیگر ملت ها با خبر هستند که حکومت روسیه چی معامله دارد با شهروندان ما. ولیکن نگاه میکنی بعضی شهروندان ما این رو ندانسته باز طرفداری میکنن با حکومت روسیه. من در بعضی سخنهای ابوعمر راضی هستم و در بعضیش نه. بیاین حادثه‌ای که شد در روسیه صحبت میکنیم و سخنهای ابوعمر را قیاس میکنیم به اینها. یک رادیو عملیات ضد مهاجران در حمام بودرس در مسکو بحث برانگیخت. در نوار دیده می شود که گروه مهاجران نیم اوریان در روی فرش حمامی تنگ خوابیدند. گفته می شود آنها از قرقیزستان هستند. وزارت کارهای خارجی این کشور در اظهارات گفت درباره رفتار غیر قانونی نیروهای امنیتی روسیه با مهاجران باید رسید. در این نوارها دیده می شود که چند کس با لباس غیر نظامی و روی بسته به حمام در مسکو در آمدند. آنها شخصانی در روی فرش خوابیده را با لگد می زنند و از بالایشان می گذرند. سپس یک دوربین را محکم می کند. حکومت روسیه این ظلمی که دارد بر سر مهاجرین نه تنها بر ملت قرقیز تاجیک دارد. چطور که ابوعمر گفت این طور معامله با مردم قفقاز، چشنه و با مردم آسیای میانه دارد. یعنی غیر از روس‌ها رو هیچ کس رو قبول نداره، یک نسیج قومی میباشند. حتی ظلم به سر مردم اوکراین هم اینها میبیارند. این رو باید دانست، خاصتا ملت ما این رو باید دانست. به نقل یکی از آنهایی که آن زمان در حمام بود، مهاجران را در آنجا 5 ساعت لطوکوب و تحقیر کردند. آنها همه را میزدند، کیها بودند دیده نمیشد. با ما اجازه نمیدادند که سر بالا کنیم. در دستشان الکتروشوکر بود. سپس آنهایی را که جسماً قوی‌تر بودند با خود بردند. شخصان ریشدار را هم جدا کرده بردند. ریش یک نفر را همانجا قیچی کردند. وقتی سرکشی کرد در رویش زدند. با سوال یک از همراهان ما که پرسی چرا میزنند، آنها گفتند چون که شما را دوست نمی‌داریم. انا همین چیزی مهم است. همین را ابوعمر گفت که ملت تاجیک به پشت و پناه میباشد. پس نگاه میکنیم ملیساها هر کاری که میخواهند میکنند با مردم ما. آشکار است که اینها غیر روس‌ها را دوست نمی‌دارند.
ва хосатан мардуми осиби меёнаро чашми дидан надоранд. Мардуми мо бошанд чи ҷавонони мо дар зери лату кӯб баъзе чоплусҳо хеста боз тарафдорӣ доранд ба русҳо. хай ҳукумати мо кай мефаҳмида бошанд ки ин русҳо душмани миллати мо мебошанд. жанар акаев вакили қирғизистон аз ҳукумат талаб кард ки ба ҳодиса вокуниш кунад. вай гуфт ниҳодҳои қудратии русия бояд фавран онҳоеро ки ин рейдро гузаронидаанд ҷазо диҳанд. ҳамватанон, магар ин дуруст аст ки як гурӯҳи зиёди одамон бо омон ба ҳаммоми тоҷири қирғиз дар Москав даромада ҳамватанони моро бераҳмона мезананд? вокуниши ҳукумат куҷост? вазорати корҳои хориҷӣ, сафорат куҷоянд? дафъаи гузашта ҳам ҳамин хел ба бинои соҳибкори қирғиззада даромаданд ва одамонро бадтар аз террористон заданд. мо узви иттиҳоди иқтисоди Авроосиё шарикони стратегӣ ҳастем. яъне чӣ? иҷоза медиҳем ки садҳо ҳамватани моро безананд ва хомӯш бимонем? чаро жанар ақаев метавонад сар боло карда ҳимоят мекунад миллаташро ва ҳукуматдорони мо бошанд ҳеҷ кас сар боло карда ҳимоят намекунад. мо сафорат дорем, мо вазорати корҳои хориҷӣ дорем, мо амният дорем, мо бисёр масъулин дорем ки онҳо вазифадор ҳастанд ки ҳуқуқи шаҳрвандонро ҳимоят кунанд. кани шумо масъулин монанди ҳамин жанар ақаев номуси миллӣ надорем ки садо боло кунен. дар осиёи миёна аз ҳама бисёртар ҳукумати тоҷикистон шарики стратегии русия мебошад. русия ба тоҷикистон бисёртар муҳтоҷ аст барои стратегӣ. лекин муомилаи русия бадтар мебошад бо мардуми мо. дӯстон ва ҳамватанон, худатон хулоса кунед ки чӣ шуда истодааст. Поэтому нам очень жалко братьев таджиков, клянусь Аллахом, и когда их и власть не защищает, и в чужих странах они тоже такие вот бесправные, и все, кому не лень, на них отрываются. Пусть Аллах его бережет, пусть Аллах даст им нормальных правителей, которые боятся Аллаха, которые судят по закону Аллаха и будут справедливы и заботятся о своем народе. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.